សូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនដែលបានរង់ចាំទស្សនាកម្មវិធីសាលារៀនគ្រូយើងថ្ងៃនេះយើងខ្ញុំវិលត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងប្រធានបទថ្មីចា៎ហើយយើងមានភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងដែលទស្សនិកជនទន្ទឹងរង់ចាំសូមជម្រាបសួរចា៎គឺលោកគ្រូយើងសុភាពលោកជានាយកនៃសាលារៀនគ្រូយើងហើយសូមជម្រាបជូនផងដែរថានៅក្នុង ឆ្នាំសិក្សាថ្មីនេះសាលារៀនគ្រូយើងទាំងនៅភ្នំពេញក៏ដូចជានៅតាមបណ្ដាខេត្តមានទទួលនៅការផ្ដល់សេវាកម្មអប់រំសិក្សាអប់រំកម្រិតដ៏ល្អដោយដែលអ្នកទស្សនិកជនដែលតាមដានកម្មវិធីយើងខ្ញុំកន្លងមកធ្លាប់បានជ្រាបរួចហើយថាធ្វើម៉េចឲ្យមានលក្ខណៈជាសិស្សធ្វើម៉េចឲ្យមានភាពជាគ្រូបង្រៀនឬក៏ធ្វើម៉េចឲ្យមានភាពជាមនុស្ស តែជាសិលធម៌ដែលជាគុណតម្លៃដ៏ធំមួយសម្រាប់បំពាក់ទៅដល់សិស្សហើយបន្តិចទៀតនឹងជួបដំណឹងផ្សេងៗទៀតតកតងជាមួយសេវាកម្មនៃសាលារៀនគ្រូយើងលោកគ្រូសុខសុវ័យទេចា៎បាទសុខសុវ័យអរគុណច្រើនចា៎សូមអរគុណច្រើនដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំហើយនៅថ្ងៃនេះតើលោកគ្រូនឹងបង្ហាញជូនអំពីកុមារដែលមានជំងឺអូទីសឹមដោយផ្ដល់ជូននៅព័ត៌មានទៅកាន់មាតាបិតាបានទេពីព្រោះថាឥឡូវនេះឃើញថាមានស្ថានភាពនៃការ
ានឡើងហើយការស្វែងរកសេវាកម្មដើម្បីជួយហើយបានតន់ពេលវេលាក៏នៅតែមានទទួលបាននៅព័ត៌មានតិចតួចចាសូមជួយលើកឡើងអំពីបញ្ហាទូទៅនៃជំងឺអូទីសឹមចាបាទអរគុណសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់ថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសដើម្បីជួបជាមួយនឹងប្រិយមិត្តចង់ចែករំលែកពីបទពិសោធន៍ខ្លះទាក់ទងនឹងកុមារអូទីសឹមមែនទែនខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកឯកទេសខាងកុមារអូទីសឹមឬក៏អ្នកជំនាញចិត្តសាស្ត្រទេក៏ប៉ុន្តែឆ្លងកាត់បទពិសោធន៍នៃការដឹកនាំសាលារៀននិងការធ្វើការជាមួយនឹងផ្នែកមតិសិក្សាក៏ដូចជាផ្នែកបឋមដែរយើងបានជួបជាមួយនឹងសិស្សដែលមានជំងឺអូទីសឹមច្រើនហើយយើងបានដោះស្រាយហើយយើងបានជួបពីគ្រូយោបល់ហើយយើងបានទៅរៀនវគ្គជំនាញខ្លីៗទាក់ទងជំងឺអូទីសឹមនឹងដែរពួកយើងក៏បានទទួលបានចំណេះដឹងហើយនឹងបទពិសោធន៍មួយចំនួនដើម្បីចែករំលែកជូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចង់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍បងប្អូនស្រីក៏ដូចជាប្រិយមិត្តទាំងអស់ឲ្យបានដឹងដែរថាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះហាក់ដូចជាចម្លែកចា៎ពីព្រោះក្មេងការជំងឺអូទីសឹមកាន់តែច្រើនទៅច្រើនទៅពីដើមយើងធ្លាប់តែនៅឮតែនៅស្រុកគេទេស្រុកខ្មែរយើងអត់ធ្លាប់ឮទេប្រហែលជាព័ត៌មានយើងវាអត់ទូលំទូលាយផងក៏មិនដឹងឬមួយក៏ប្រហែលជាជំងឺនឹងវាមិនទាន់មានច្រើនក៏មិនដឹងប៉ុន្តែវាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺថាមានច្រើនទៅច្រើនទៅហើយអ្វីដែលចម្លែកនេះគឺថារយៈពេលប្រហែលឆ្នាំចុងក្រោយនេះជាពិសេសគឺឆ្លងផុតកូវីដនេះក្មេងដែលមានអាយុ3ឆ្នាំដែលទៅចូលរៀនមតិសិក្សានោះគឺអត់ចេះនិយាយទាំងអស់ប៉ុន្តែមិនអត់ចេះនិយាយអូទីសឹមនេះណាអូទីសឹមរួមផ្សេងខ្ញុំនឹងលើកដោយឡែកប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់ចង់និយាយបញ្ហាដែលយើងកើតក្មេងដែលមកចូលមតិ3ឆ្នាំនោះគឺអត់ចេះនិយាយហើយវាវត្តរហូតដល់អ្នកខ្លះ4 5ឆ្នាំទើបបានអាចចេះនិយាយប្រហែលជាអាចមានវិបត្តិផ្សេងទៀតដែលយើងដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូននៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំសូមបង្ហាញអារម្មណ៍ជូនប្រិយមិត្តបងប្អូនស្រីឲ្យបានដឹងថាតើអ្វីទៅជាមួយអូទីសឹមមែនទេអូទីសឹមនឹងវាជាជំងឺតាក់ទងនឹងការលូតលាស់ផ្នែកខួរក្បាលឬខាងក្នុងទេក៏ប៉ុន្តែវាការលូតលាស់ផ្នែកខួរក្បាលវាមានបញ្ហាអាចមានវាជាធម្មជាតិឬមួយក៏បណ្ដាលមកពីមូលហេតុអីជាច្រើនទៀតដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រពីច្រើនគេរកមិនទាន់ឃើញថាមូលហេតុអីនៅឡើយទេបាទមូលហេតុអីនៅឡើយទេប៉ុន្តែគេដឹងថាបើសិនបើមានជំងឺអូទីសឹមហ្នឹងហើយយើងត្រូវធ្វើម៉េចហើយយើងត្រូវតាមដានកូនយើងយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យដឹងថាកូនយើងមានជំងឺអូទីសឹមឬអត់ឪពុកម្ដាយជាទូទៅអាចភ្លាត់អាចធ្វើប្រហែសយល់ថាកូនគេថាក្រចេះនិយាយប្រហែលជាធ្ងន់ធម្មតាកូនគ្រាន់តែរពឹសខ្លាំងឬមួយក៏កូនគ្រាន់តែមានបញ្ហាអីបន្តិចតួចប៉ុន្តែយើងត្រូវទាំងអស់គ្នាខ្ញុំធ្លាប់ជួបក្មេងដែលមកដល់ជួបខ្ញុំគេថាវាលេតវាយឺតពេលទៅហើយមានន័យថាធំហើយអាយុ10ឆ្នាំហើយបានដឹងថាក្មេងនឹងអូទីសឹមអញ្ចឹង we a little bit too late not very too late but a little bit late អញ្ចឹងចង់ឲ្យឪពុកម្ដាយមានការប្រុងប្រយ័ត្នឧស្សាហ៍សង្កេតមើលកូនតាមដានមើលកូនហើយប្រសិនបើកូនមានសញ្ញាមិនប្រក្រតីដូចជាលុបខ្លាំងពេកគ្មានការផ្ដោតណាមួយគ្មានការយកចិត្តទុកដាក់ណាមួយក្រចេះនិយាយឬមួយក៏ឆាប់ធុញឆាប់មួម៉ៅឆាប់ stress ជាពិសេសលឺសំឡេងខ្លាំងអត់បានអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាត្រូវតែប្រញាប់ទៅជួបអ្នកឯកទេសខាងជំងឺអូទីសឹមដើម្បីឲ្យគេវាយតម្លៃថាកូនយើងនៅក្នុងកម្រិតណាហើយយើងអាចមើលក្មេងដឹងចាប់ពីអាយុ2ឆ្នាំ
chập đi năm dương ai mượn đằng vấn đề bản thân chỉ dương miên ai song sái dương ai tam đan tìm một khuộc làng tới nơi ai cái thế cái ai mượn đằng vấn đề dương thon mà đá mà nu thon mà đá để dương miên nơi ai cái thế chứ nghe dương ai chập thì khuộc mượn tới dương ai đằng chẳng bị khuộc dương ai miên ở cả chui toàn về hai chủ nghiệp chun ở lục dây ở nơi đó thay chủ mưu ở thì giống miên cầm rắt khóc nè miên bị cầm rắt sao hồi đó cầm rắt thung lũng nẹt vẫn chưa xa nẹt chủ ngư ai cái thế anh nẹt sống tôi nơi ai cái thế độc bị chậm đất ai cái thế nước còn ai rệt vì ốc thì dâm lệnh muối đó là lệnh một phẩy chẳng hạn nếu mà khi ông chụp cả một đồng đào vào kết kế phép dương thật cái ai hết vì lệnh muối là lệnh một phẩy hai mình tưởng ổn nâng cứ tha vì ai nhạc nông cầm rất nà mùi khóc khóc nền ai cầm rất nà mùi khóc khóc nền chẳng ở phòng lái trời tầm mình cao phòng phải giác hai cua thật thật bị cửa hiểu bó chùm muối nâng khang phải chạy cái tê nhạc đầy miên chùm ngư ổn thì dâm nâng không phải bài hãy lắc chùm nghĩa mà dây bị rương mình để cửa chèn dây hay để được bực lăng hay để khóa cả bắt đầu đại tạm bất khám ấy nhưng mà mình chỉ ngươi autism thế khám ấy chỉ khám ấy thông mặt đá thế chỉ khám ấy để mình ca lụt lọc này bởi nhà xe mà đây là khu pháo thông mặt đá áp mình bảnh hà đấy các bạn thấy bạn đá mau phí bảnh hà tổng nẹ tổng nông được nông cổ xa đây thật khám ấy những ông lấy khá isolated khám ấy những thời ban kê tốc trao mặt đống tại sao sắp ngay ở phòng mặt đá dương rồi vô rương rô xì rồi vô rương thư ca phong hay trong cái môi tiết rồi vô rương mơ tù sạp lụt này đại cho chất ô Facebook cho chất sai chẳng tới mình sơ ban chậm nay pel chỉ mỗi côn nè hay côn mấy cứ bị trôi chặt lên tủ sập đại chẳng phải là mày can tủ sập muối ở bọc can tủ sập muối hay côn can tủ sập muối tới pel mày ở đầu vốn có côn can tủ sập ở đầu vốn nó có can tủ sập chẳng côn nó cứ thay còn đâu mỗi tủ sập chẳng dựng đằng ấy tầm nẹt tầm đâu vì miền thu về vì tơ mạo bây giờ mấy mới tủ sập vì vòn về vì ai sập ban vì ai dồn hay dương mới khơi sau ngay dương mới khơi cái mày mà dương chơi online chơi mình tên tại sao mới YouTube bây giờ tới với chơi online chơi nếu các para pizza YouTube mình tên hay sậy đại mình chẳng bây giờ triệt thiệp bật giọt bọc nhóm cái mày sậy nè cái mày pro miền ắt ra cơ chế hình như chơi round nè cái mày sậy lệch miền ắt dùng cơ chế hình như chơi cái mày sậy hay miền panya ha tầm nẹt không ca tầm nẹt tầm nong nữa chơi round chiến cái mày sậy đời xa tại cái mày sậy mơ YouTube đấy mơ cam thì đấy bạn ta không biết sẽ cho trận mơ để miên sủng lên gì đôi khi còn mơ bà bi còn mơ lên tóc của ta ấy những cái tóc của ta còn nó cứ miên narrator miên nẹn gì gì miên ấy những thứ còn sập bán hay không biết nó chập chẹt gì gì lươn chuyển bạn ta không biết pro còn sờ mờ nó nghe không biết còn mờ lan còn mờ trạ còn mơ là bỏ không biết không biết pro cho trận mơ nè để vì ăn miên sủng lên chỉ làm chuyện lần trước thua ở mình pro nó có chuyện gì đấy chúng chúng mình này xong ở phòng này nó cầm bùi bảo tha con autism men autism thì tam bất bật đau mau bị cầm hoa rồi bỏ dương thì để dương ở bán chụp chặt tục đạn là không cá riệp chom cầm cua sa rồi bỏ dương áo ấy miên tầm nẹt tầm nong thua ở mình cọ chèn gì chẳng hai bàn gì dương sự kiện khởi tham ở đó về đi sa la rồi bỏ dương về tu ở mình dụ bay chấm stir đó như thế ở chèn gì mà đã lấy đầm nó sải khiêm gì pi đầm nó sải thì mỗi cứ khiêm gì pi hàng trong môn đầm nó sai đầm bay thui côn dương chát côn rồi thui côn dương miên bảy nhá côn dương chập chê thì dễ hay lụt lọt bảy nhá mà đây bàn ló cứ ở phòng đáy trâu tay cầm nọt cứ đặt hát cầm nọt máu lên tủ sập và bỏ côn khi nó mùi ngay cứ thay còn ai lên pí tự bay máu thì đừng thầm đà bạn pí bay máu thầm đà ăn bảy nhá có mấy lần nằng chẳng và tọt mà tiết riêng ai ở mình nâng kê nhà bàn cướp còn chẳng ca nhắm ở bàn cướp còn kê nhà bàn cướp còn ca để dây từ sai chạy tôn chùm môi đường riêng ở bàn chờ đợi hai ca lên tu sắp nè khác ở con lên tu sắp xong mỏ nó có mình trầm trồ đấy people YouTube nâng tu sắp mới chui mình ở chợ chờ nè phần riêng bàn lươn mình tên lươn nè phần riêng lươn nè và đấy cầm ở chợ ăn về dân những bản lần về sầm khánh thứ mấy bản lần về cầm ở vị chợ ăn về ở vị làm mồm hai cam vị thi nó có chỉ cam thi trầm trồ lo đấy anh nó chạy tôn được mình cơ chèn gì, bắt đầu mà tiết phải nhấp vô con từ đã xả lại đi lại bàn đường vì pro, phần sân bao lục xây miền pel đi, miền pel nâu chỉ mùi con ở bay từ xây chợ tôn chỉ mùi con ấy cua từ vô con từ xả lại, hay dương bị đám dương từ tua miền trầm ở vụ bay năm thì, tại sao dương mưa khơi tha phục mà đây, hay lâu nay nè, bắt tay dương đi chậm rãn, mà lo hơi ở phục này đủ vui, bắt tay can ở đi chậm rãn, mà nụ mày lại rất là đủ vui, thua cá chờ mà lo hơi mình sâu miền pel nâu chỉ mùi con màn chờ thì, chẳng sà la dương chui từ tua mấy chập thì pi năm từ đại đầm bay ỏi ở bàn mụn chỉ chieng tục đó bảy năm thì hiện lên thì
Chắc mà ban đã côn đi pi chín năm tới, các mình chăm chế hình như cả lũ lọt này từ nhà xem đấy, bao cả bản đường của vốn đã là đến, giờ mình phải chạy cái tê, giờ mình phải chạy tê không cả bằng riêng, phải chạy cái tê không bằng cả brum, tầm nẹo tầm nôn cả nhâm ấy tầm o nấng, cứ ai chui cái mấy nhau ấy, lũ lọt này từ nhà xem đấy bàn lườn, được chưa? Ao lộng sợi ai, công kết thả chấm chút vật ra, chưa đã bụng là vô chờ lắm thả, cứ côn toàn chế hình như từ riêng chế cả. Con nhom nấu mì lại sẽ đập toàn bàn đây toàn bàn thọt thì phải nhấp vô con từ riêng ao cho sờ lá cái bát từ túi mì cứ tàu cá lên chỉ mồi được mì được tay tiệt ông lấy cái interaction vì mình interaction vì mình communication vì mình ấy từ ở nữa nghe và chạm tôn kia tới thưa mì nhom mình về nhà khi mà lúc từ họ là mối à mì nấp xa chà trên mì nó sụt lại cái lái nữa nghe xa từ mì nấp xa nữa cứ còn bao nhiêu lâu vừa từ chơi vò từ vò màu nữa người ta còn lườn chẳng hạn khi mình mở sala riêng và không khi mình nhập xả khi mình nhập xả ở sản đạp thuần nộp vậy, bạn đang ở sala riêng gọi ba cả để chế vệ nhẹ chỉ mỗi khi hãy gọi mình sản đạp thuần nộp từ 8 cam vị thí để kể đại chúng chẳng công kết tha to là con chơi hình dễ ban con riêng chơi hãy công kết thầy vô con từ sala nó bây giờ con chơi à so maintain kê cẩm nọt này mình chấp đang riêng là so bây giờ dụ của môi năm tới hai dụ cao và môi năm nữa kê bằng riêng pi mùi than cơ thể chỉ biết xét cứ kê bằng riêng làm pi tại trẻ đất kê bằng riêng làm pi vì nơi kê bằng riêng làm pi tầm nẹ tầm nôn thua mấy kê bằng riêng pi tụm lục chết kê bằng riêng làm pi cặp kê để ra ai tụm lọp ai hô hai chẳng làm bay co sang mùi than cười con à cái ai bằng riêng pha đá làm pi này làm pi mùi than cười làm ca sờ xe đôi chè ca cắn mà đai cù rụp cù ấy làm bay quạt nắc đào châu tim muối cho lườn hai quạt hết màn lỏ nắng hai nắng cái tha dương cùng kết tha to là côn trên gì vô côn mà đã sờ lá cắn từ lườn cắn từ lỏ sờ lá nát để nấu chết dương một hot để ai thua tập bàn nghĩa một hàng đam với những gì đến khi mình autism nhưng thật thương mạnh là lấy tìm mùi môn kể được cho mang chuyện chung đam chứng mẹ ai cái tay kháng autism nó kê rết bị lấy mũi đã lấy một phẩy chẳng lấy một phẩy mà người ta thôn mình tên chẳng lấy một phẩy thôn mình tên là bụng lại thật là vô cho tục đặng của mình tên hay thật tất đó chồng rết bị lấy lấy chồng dưới bị lấy mũi đã lấy đọc bị lấy mũi đã lấy đọc không cầm lòng đi ở lộ sẽ đây ai vô côn ta đã xả lá thòm đà mà ta đã sala thom đá đầm bay ở sala thom đá ai chui bàn miền này tha sala thom đá phần sala nó kỳ trẻ vị thí khi nông cam bằng riêng khi mình autism đại chỉ tu tới khi mình để miền cầm đất autism sral mình chạm bay từ sala autism thì vì pro ấy vì pro từ sala autism kê sầm lấp khi mình để thun hai bởi dương vô khi mình sral từ sala autism đấy cả vì vật bảo quát của dữ đại mình autism bà sân bà quạt riêng chỉ mũi khi mình thòm mà đá hay bà quạt nâu chỉ mũi khi mình thòm mà đá mát quạt đừng chia bàn lườn quạt miên chập vì vật này khu ba quạt bàn là hạt bàn đấy bà chập vì lấy đọc làng từ hơi miên đây thà trâu từ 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 mình tìm về làm bây từ tour ca này nôm bị chạm đất trâu từ từ chụp này ai cái tay kháng chặt xa hơn cái chụp này ai cái tay kháng autism hay là dương của cục bông tè riêng trong dương miên kêu ai cái autism này đã để chỉ tìm được ra một dương nữa dương mang bị kêu một quạt hồ đã miên cá dương có refer từ quạt dương tại sao tại là dương có phong tại nâng chọc cái problem riêng khi chập đấy làm bay quạt mà chui bên to bên riêng kêu bao nhiêu phong hay dương nâng để chơi chỉ một quạt làm bay sao na để muốn dương nâng refer tại quạt chẳng dương dễ thầm sao vì cầu lấy đọc cho cầu chẳng cái miên bị thi vì tầm lái nữa cái thơ đồng quê tầm lái ta không biết nó cầm đặt nào chẳng từ lập từ vĩnh bờ thầm từ lệnh mũi lệnh pi ấy còn ai mà riêng thầm nào mà chẳng và hai chuyện mấy khác còn tại với thầm mình gì mình sẽ đây mình trôn chất mình nhẹ từ nô mình ấy quy muộn mừng mà ai như chẳng tách còn nơi sala dùng nước cả chập đàm miền từ nhẹ từ nô mấy nôm gì nôm mà dùng nước cả chập đàm miền cả thì vật luôn hôm nay mấy khác ai riêng nơi autism mà cả nát mà riêng sala thầm nào mà cả nát miền này thật rất là nghĩ rất còn ai từ sala autism tới hay là nghĩ cả ai mà sala thầm nào chắc nó có ai chui bàn này hay cái mình khác quạt nơi sờ lao thì sớm bàn phải sai cua xong hết chỉ tôi tới sờ lao thì sớm kiện đăng này cả na ta cái mình nâng đo cầm đặt mũi để mới tới khoảng ba cái chập chun này cái đặt chun mà sờ lao thòm đai hay đầm bay sờ lao thòm đai nó ai chui còn bàn hay được khi đai sờ lao thòm đai nó khi mình đi bị chạy cái tay để dương vừa rồi ngay nữa dương mình chơi thật tuột cái mình ổn thì sớm mới vừa bấm chân dương thưa cả thì ở cả thì cái mình nó cứ tha không chấm nong sao đọc nè dương ai đã không bị autism bàn nè đã bị chui mình ai đã lừa nâng bàn thế chẳng hay không bị autism nâng tao ca miên nè chấm nuôi tao miên chấm nuôi ca mình lại chăm chui không bị autism khla quật rụp bự khăng mình tên hay quật ca tiệt hay quật ai bằng co cứu thân đã không bị là tay tiệt
Ta đã không biết autism là ọt thế. Cứ ta slow, cứ ta mình ở dưới mình sẽ đấy, cứ ta tụ một tui môi bát xem cái này. Không biết là con ta là bước con ấy tay mình một con cực nào đấy. Chẳng đâu sẽ là riêng person bà con mà dương cầm rất trong cái thật sự cầm bỏ con nâng đại mình một con cực nào đó không biết là tay tiến nâng cứ nghe nhưng tập đạo sẽ là nào có kê tụ tụ đấy. Các bạn đã bật sân chìa quạt riêng cài tích chẳng chúng ta sẽ là tầm ra quay phụ mà đai nâu chùm mùi rồi cơ tầm ra quay phụ mà đai phê lùi thèm thì chết là bầy rô chùm mùi ca mũi rồi có miền nàn ni nàng mũi lòm mơ quát chăm chùi quát hay mình vô về quát nâu thèm ở chân nam ấy nâng cứ quát đồ à quát ai thì quát tờ chùm mùi kê bán nhưng chú lòng cắt bán chứ là bọt bì sao hơi dương của chùi khi mê bán chẳng đà chào lần này con phong tốt sinh cam vị thi robot sala riêng kêu dương sam sấp nghệ ti chìm mùi kêu dương đối biệt sala robot sala riêng kêu dương để lực lang thai dương co sang côn lọ nơi phnom penh sala riêng kêu dương bản bạc là headquarter mình tỏ bị tụ bản chuột chơi nơi bản đá khai mới chấm nón hai lục kêu dương sự phép đại chi nội vụ prat bát sông tô chi prat thiên này kêu dương group miền vật miền nông thôn này ní cứ lực lang ông pi prat thiên bọt tẹt tông chìm mùi coma autism nơi rít nỉ phnom penh là kê lệ chất sấp lệ lệ pi rồi chất sấp mùi bản sân chi phục mà đai anh áp chiếc bá miền bầm nong trong một tu sân nặng cách nông sơn lá xoay nhul sắc xa xua nom bò miền ông pi cá đạ côn mà cho riến cứ từ tua chập pi ở dụng pi chín năm lang tơ miền đề khé đôi lục quân miền sam bánh mình chẳng cứ cộm má mình mền miền đây thả dụng pi chín năm thở nập te te to ta crop ở dụng bàn cho riến này nông sơn lá cứ quạt riến pi chum nén tôn xem chỉ sạch mình về cho từ sắc xa chum nén từ từ đôi chiếc mà cho bay tầm nén tầm nong cả đọt sải pành há chỉ biết xét lục bàn miền sa hai thả red pi muối đỏ đọc sản phẩm mình đại dương sang sai tham miền bảy nhà autism rồi còn nước non lệ khăn bịa cái tết pi muối đòn mập hay cứ ở miền lệ khăn nước non cá tua vô khó nè chấm này sơn la riết có trời trượt pin đất mờ sơn đài chẳng nên về địa dương mà xã xua bòn miền là nạp chiếc bá mẹ đã bị đá nâng từ tua bạn bòn miền tràn sông xua làng bình tịch tiết tẹt tông chấm mùi nâng ca sông quan cũng mà đại miền trời đặc lệ khăn mình pro cái đại dương tây địa vô tha Kmeng miền tầm lọp khó khnía, chẳng vì cửa xa khó khnía, xa côm khó khnía, rút nơi chú mối mê đọc khó khnía. Rưu mối có quát miền át cặp cái nhà bị cầm nát khó khnía, nè khá có sạc căm, nè khá có mần sạc căm, nè khá cho chân dây, nè khá cho chân dây. Chia tu tơ chỉ rùm, ta ở bục bà đai rưu có cử bằng riêng ai xong xay tha cụm mà ai bà chôm tân năng bánh hà ô tì giấm, đòi bà ai tên lơ chùm nội nạ khá chỉ rùm chả. Chia rùm ở bục bà đai, dương kịch bị tụi mà vĩnh thơ xung qua môn kê bằng phót cư tâm lạ tâm đồng môn kê. Thầm đẹp nó mình đây tha quát mình mình cả bắt đầu. Mình mình cả bắt đầu bàn xì cái đây tha xua mình chơi lái. Phước đôi mình lứ. Phước đôi mình lứ hay mình chạp ở rộng. Mình chạp ở rộng ở vây thằng ọ. Hay quát ai chạp ở rộng là bó nước bàn tầm phêm thế đấy. Lên là bó na mũi có bàn tầm phêm thế đấy. Hay quát ta chạp là bó mấy tiết. Quát mình bắt đầu cảm bạc mấy khăn nó về để lưu xô rưu khơ nhờ vậy vậy. Hay chung cáo cả nà lưu dùm lên chìm xếch lưu dùm lên khăn ở bàn thế. Thì họ tha nợp tè dưới miên xoàn. Cái khởi cứ ăn bán sẽ dùng mà tụt từ chị sẽ và quạt ăn ăn bán này mình chẳng mến quạt mình lưới để quạt lưới mình thấy quạt ăn chốt chất sầm lấy năng hay khi mấy để chúng ta chúng nó thì dám với viên tràn sầm than mình ta bằng dương dương chỉ tụt tới để cầm rắt để dương mơ khinh thái dương cua sầm quạt nó cứ môn ghế cứ lại năng miền đây tha ăn miền focus đi miền đây tha quạt ai mình chơi top chỉ mùa dương mình prata cam chỉ mùa dương hay quạt kết tập gì riêng vào quạt hay là bức chạm mình nè, thầu lang thầu run, thầu xếp dung cứ bàn đây tha, mới tới cứ tham miên ấy để ai quạt chạ tôn một dương bàn này hạ đôi chim một nút đây mình từ tua tầm nãy tầm nong bị càng cao xong một, bà mình miên hạt phao ấy tao, và thấy miên hạt phao mà chỉ nút đây để chim gì mình chăng, sầm lên dương ai chẳng ngâm lưng sầm lên lư khang nó cứ gọt chốt chặt đấy. Hay sẽ dùng kháng, anh ấy có chia ca sầm quan một tiết đã. Hay ca để sầm quan lưu nâng to là tiết cứ ca pe quật. Tôi mồi pe. Và tôi phui pe cam pe để nhầm gì lắm. Chứ miên tràn về khóc nè. Nên sẽ là riêng kêu dường ta dương miên à. Rachana Sampon, Rumuy Kor, Bakar Chia, Junaka, Bab Mik Naknonga, Tua, Sir Dottay, Ak to Tua Yok, Ruko Cho Room Naknonga, Chui, Kmeng Damien Panya Autism. No, young Mungrian Sada. Jim Mungrian Consa, Jul Pisaya Autism. Hai Jung Ban Mungrian Consa, Jul. Hai Jung Koprap Kotata, Viti, the Chui Kmeng Autism Termit.
chẳng mấy mấy tụi ông nó cứ mấy thầm đàn ông nó cứ còn miền phía đấy sẽ đẹp chui mấy tụi ông nó đấy thì mỗi có ở thì họ tha thì mỗi có ăn thợ bully mấy chú tôi tới mấy chú chơi lấy bully kia bằng áp bây giờ tới dương cả nam màu đến cứ dương mình ao prapi autism và chung cáo mấy bully kia còn là mấy class về dây tơ mỗi bully này thà autism bây giờ chẳng khi ăn ao prapi autism lại khác đầm bay cả mấy mấy nhớ đăng thà nhà nam mỗi ca chừng mười lần thì pi sao thì ông tập đăng thà chúng mưu nước việc cả làng mình và tọt máu trâu chui khmer nước bạc nà hay nếp để khmer na môi để miên chúng mưu nước trôi máu cứ dơ và cả đẹp đằng ai còn sợ đắng hay từ thử chui thằng ngọc này chui đòi đòi trâu tìm mũi thử nôm như vậy bàn chân trâu nôm lên như bàn chân trâu xả hạ ca mũi quạt để bàn chân thứ mấy nôm khmer những ngón nước ai nói thầm đã hay pena để quạt miên bảy hai thử đi cà phải cứu chìm toàn pena quạt miên đá sa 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 dương để dương từ tuôn mùi mũi nữa về khác quạt quạt depressed, quạt mù màu à, quạt thôn quạt mù màu chứ quạt chập bộc ra quạt chập đau mấy nút quạt chập đau một vài kia, chứ về những con sơn ngó thử đằng luôn, hai con sơn ngó thử rót một bạc cứu hai con sơn thử trôi từ tốc về cứu mà xem ruột cá nghe này, chứ miền này thà con sơn ngó cứ rệt đi, sờ lại chứ cứ dương ao con sơn ngó dồn đằng từ ngó thà, hãy đường này thông cái cứ dương người lên về vision, ao con sơn ngó đằng thà, main autism cứ chỉ main đa miền tây của sào. Hãy đại ai thông thoát lụt lốt tôi chỉ mình pro ở đấy hay lõ hay tôi chỉ mình phụ kẻ và sân bờ dương từng ọc nến nó ai chui quạt bàn và thấp sân bờ dương từng ọc nến nó rất an quá sân bờ dương từng ọc nến mình giả cả nên chui quạt thế quạt bật bằng ở cả nên quạt là ai khai tôi chỉ mình nuôi mình pro ở đấy mua chỉ vật và dân khi mình từng ọc nến cả rồi chỉ sách mình để chập bìa dụ và vòng bảy năm và bốn năm tới còn rồi cần vô cần chập làm chui chẳng cần chui miên tầm nẹt tầm nô cần chui gì cần chui lực tất chất hầu hai chẳng tới hai miền bảy hai còn report mà crew lươn và nên chia tập quân ở những phương hai phía top mà tiết crew mà đòn crew từng học nên nó cứ sát tận tu ban ca và đòn và đào là vì chủng ngữ autism nắng hay crew từng học nên sát tận tu ban ca và đòn và đào làm tí ta thở vừa riêng con sang nâng mạnh chẳng crew từng học nên nó cứ có bạn đăng đường nắng hay còn chơi mình riêng hay còn tới chập đam vô chơi tập đại được nắng phía top mà tiết dương miền system mũi tiết cứ dương thử chấm nai pe đời lại đại sản phẩm chui cái mình nâng mấy nước về class tự ca riêng đời lại mà tự riêng kêu muối sa muối thì bố bầm chẳng còn ăn từ chùa muối kia bàn để chẳng còn miên pe lên chùa muối cái mình ở tây tiết tận pe riêng còn riêng đời lại thì bố còn mình ai riêng chùa muối kia bàn để về class còn smart hu chỉ phải phụ ca chùa muối phụ cái mình để miên bằng những autism sa lắm ấy cứ bậc cai như thế cứ mắt cứ bậc cai mỏ science cứ bậc cai mỏ chẳng ấy critical thinking cứ bậc cai bản mình sẽ bậc cai khang sơ sơ hai con sơ vào cái khang nị dì đã bố nó chẳng sao nị dì chẳng dương thầy chui tam vị thì nè hay chẳng dương thầy miên kêu để lấy đam bay phải hiện dì quạt đam bay phải riêng là quạt miên focus phải khai dương ai hiện ai quạt smart thế đam bay quạt calm down nên chẳng thấy dương miên phải chạy tới chẳng mình tên là chú chẳng kêu dương còn miên tại tam lần này phần đấy nhưng sau một chạm lòng tiếp thầy dương từ tour bán tại autism cũng rất sao thế dương ngàn ai sao ban đây thà cũng rất chấp pi lên cũng buồn trong mà cầu ban đây thà quạt ai cũng quy cho mỗi cái bàn khá quạt lớp bị nốt cứ thở từ sờ lá autism này sờ lá để miễn ai cái tên là phun ping cái miễn sờ lá tràn này sạt ngáy này hay mật phe nhóm có quạt có phong để điệp chom bằng cả nhóm có châu rùm nung chấm lại trong cả chui quạt đá bằng cả sờ lá autism thêm vào đó để thông hay miễn nhẹ chấm điên tràn châu rùm mất này dương chi diêm thua mấy đầm bay ai bây giờ khơi tha pi một ngày thêm một ngày khmer để cả chấm autism cả tràn tới tràn tới hay khmer autism ní khi ông sống ba vùng chọn gì mà đồng thiết là phong nai để miên côn ca chủ mưu autism á công bà rộng côn lộn xây miên ấy bị xây lừa kê mùi à miên ấy bị xây lừa kê mùi à hà quát nâng miên tếp của xo xây mũi đập và cài lừa kê à vậy để quát bà rộng phía trang xâm rạp miệng đạp bì đà nạp chịu bá cứ đập lưu bì xe và cam hói bênh chật hói trong mà tôi xin là xe là cừu dưỡng vân tay bà rộng phía đầm lại thôi mà đá xe và cam lỏ miên côn đầm lại cú quạt bà rầm pi lại khăn xe tất cả chạy rành vật thổ ta luôn này vô ai miền bắc miền ấy khá mình tránh để tôn chỉ mới đầm lấy thay thono nơi con cá từ tuổi vô coma đầm miền trung người autism tam bất mau sờ lai dương cái miền autism bằng lưỡi đôi chặt miền thầm đà này dương chuỗi mà dương chuỗi bằng đôi thầm đà đá hay còn để thả person bà cái miền những quạt sạc cam pe đà dương tụt quạt chuột phục nai ai nơi chuỗi mà vậy về để quạt từ thầm đà bán hay lên vậy à và tại ai tha con đồng bạn đây bà sân chỉ vì mấy người thốn treo nâu cho mua dương bẹ cả đá treo tần nâu sờ lá autism bẹ cả đá đang bay chui kia
hay bắt đầu có mình du mà này mà dạ mà Nam Phi Nam mới tới quạt thôn mà đá quạt ai liền mùi dương bán quạt liền mùi dương bình là hồ đã chẳng ai thu thay về nên mình chỉ ở lui tràn mà thế những này mà bắt đầu tam sala mà chúng nuốt cái ai vô thay thì buộc cái chai lừ miền dậy dậy tiền chết phần là dương mặt thế bắt đầu đôi chỉ biết chuồn lộc dậy chẳng thể dương mình ban từ tua tràn thế đôi sập ngay đến dương bình mặt này sập ngay khi mình autism ấy nơi lo ngay nơi tầm miền này vô mình autism màu chẳng vô là bay to này bay to này thì dương chui mình autism bán đó cặp bàn tay xong việc xong phải tốt đại dương chấm nuôn dương miên cầm nọt trong miên đây tha dương vô mà đã chỉ môi sao thầm đã to tại sao dương động đấy hay dương đã ban là môi tề dương ở lại vô sao nhưng mà đã ban trở nên phù ta đã trở miên đây tha dương ở lại thưa sinh nhật bàn này anh ấy bàn đây thì dương vô trở chui ở tịnh không ai được dân mình nhé chỉ môi không thầm đã động nhé không thầm đã chui bên mình lại bạn và đó từ lóc một vinh đã tôn hưởng ở vùng lái kha còn bạn thực chất về để khơi con miên chủng ngữ autism á, kiểm tra lực chất tha thom mà đa đây, chủng ngữ này ai chịu bà bán, hai quạt nằng khay tôi chưa kềm ở cha mùi nữa thằng này, còn ai bắt cay say mùi, còn ai khay tôi chưa nẹo bật chưa sa, còn ai khay tôi chưa nẹo prai say mùi, cứ quạt nẹo đầm tây để bật cay, nẹo chủng riêng để bật cay, chẳng ai khay tôi chưa mình nuốt để bật cay món á, về autism đó nghe, ai chỉ riêng chịu bà quạt bán, chịu bán cứ kềm đây cao bị pê bị liệt thế, hay nằng cay vô chất tộc đạn. Ca vô chất tục đã và say cho tôi một quan chẳng tiêm tiêu cũng nói ọt mút mình đàn ọt mút này dương thọc chụp khá mà đó cứ bọc tạc bà mà vô các bà chùi tầng giang mà phần đấy dương mơ tới dương ai tục quạt bàn dương ai chùi quạt hay mà đai quạt mà chùi chạp chẳng tới dạp phê mà đai quạt mau vào mùi khái cắt tay dùng kệ bàn tích quạt mau hình dư thế này là dụng bầy sinh năm này hay sinh năm tới mùi nâng đề xa Covid nó chẳng khi mình mùi lệch đỏ tự đọc sinh năm vay tạ đam trung rồi còn vay nữa nè hay dương chạy chiêm về là còn vay nữa dương chiêm mới quạt ở quạt thợ MC người can MC là hô đã lấy chiếc bàn chụp chơi hai cái mẹ ở nắng á và là cái mày nâng gì mấy mình cầm đất phù đề cái mày nâng cứ nâng cầm đất cầm buôn vay buôn này nâng thế người này thà quạt còn tại pena mua máu quạt rô bảo cấp ba rồi có quạt vay luôn ai rồi mua có quạt rồi hút quạt ấy chẳng á nên chỉ ai thuộc bàn và là cái mày khá vay kê vay anh mình khóc khăm như chẳng thể nó dừng từ bây giờ bài xe như thế còn được mình khóc mình trôi cho mỗi kê xong mà dừng về ngày muốn nó dừng miên mấy mùa đấy là dừng thua bàn chụp chơi để là xa có tình vật thôn này là có trôi dừng chi diêm dừng ai cái tay dừng chi diêm chui có đồng bè còn ai trôi tật nông cần lại để dừng miên xong và đẹp chui quá đó có phô mình còn dùng khăn còn sợi khăn còn bằng phô lại khát mà chẳng tìm tiêu phúc nơi cho mùi là hồ này phục quật vô lại chẳng có miền bên tràn chẳng riêng sầm ra chết tha tăng óc nếp prom riêng nếp tăng phục quật tăng mà đai quật mùi dưỡng prom riêng tha thâu thì vô ta đã sờ lao thì sầm mà dạ sần đâm bay quật ai sao chẳng đang bát chăm vô ta lập mình chả đại sao bây bây giờ miền cẩm nát đôi chân sầm nổi trong cào ấy sầm khay cào pi bệnh chun côn một tờ tua cá chuối hay năng à mà rằng là cam tơ chỉ mùi khmer thom mà đa nước non sờ lao riêng kêu dưỡng ní ta nước tè bộ mà đai cô vừa vậy là tiệt sầm rạp cô ma để miền pành hà bị rệt mùi đỏ đọc năng chả sầm khăn những cái bộ lại nước tè năng ao tờ dương chấm nai pe sầm đẹp quạt thưa mấy nơi chỉ mùi quạt đại ban tràn nôm quạt lê nôm quạt để dê thưa cái ca chỉ mùi quạt đại ban tràn lươn này mình bị ba này công isolate quạt tiệt chỉ tu tư chi diêm để dê chi diêm lên chỉ mùi quạt chi diêm thưa vây chỉ mùi quạt đại ban tràn nâu chỉ mùi quạt đại ban tràn như tên lươn này hay trong sự kết khơi nhà phi tràn mau pi ở bộ này mình chỉ mùi quạt hot đấy chả ở hầm lang pe đơn chân tư quạt mà đó khơi côn chân tiết ở hầm lang chật mà và em ạ bỏ lục dây miên hầm lang chật mũi nhé nếu tiền thì ở khi nó cần miếng nước chia chở nó mặc tiền nào ở phố của chia mà ai của chia bon của chia phone của chia miên miên của chia đó chở nó cùng đi ba này cùng đi nom con lại còn ai lên là bài chập đam là bài là miếng cam say đã thôi khi này ai được chết ai tờ chụp mình chậm đất đồng bay ai miếng bay của mình mà chụp luôn sự nghiệp mình nhằm chụp nuôi hoài nhé đó tạm chẳng phải là giờ phút này nó cứ đặt khác chỉ riêng được cái nó nơi chúng mới gọi bán chợ chả chơi lên cho mồi quạt nom quạt lên nom quạt thôi ban chân tu dù tới lừa này bạc à chị bạc mình miền ở vây sầm khăn chiêng à cột này bọt thì đa là bao dương tê được chứ nè sôm sầm nổ po phẳng đai tự đo này vô chức
ចានិយោជកដែលមានការពាក់ព័ន្ធគ្នាសំខាន់តាក់ទងជាមួយការងារពាក្យថាឪពុកម្តាយរវល់ខ្លាំងអត់អាចមកព្យាបាលកូនជារឿងដែលអាចទទួលយកបានទេដូច្នេះខ្ញុំគិតថាបើសិនជាលោកអ្នកមានបុត្រធីតាដែលមានបញ្ហាហើយទាមទារដោយលោកគ្រូយើងសុភមានប្រសាសន៍ថាត្រូវនៅជាមួយកូននៅបានប្រាំមួយខែនៅជាមួយសាលាដើម្បីជួយគ្នានឹង សូមសារភាពរឿងនឹងតាមត្រង់ទៅកាន់នយោជកប្រធានឬមួយក៏ថាដៃគូសហការពាណិជ្ជកម្មឬអីក៏ដោយទម្លាក់ចោលប្រាក់ចំណូលរបស់យើងពាក់កណ្ដាលក៏ដោយឬក៏ស្វែងរកវិធីណាផ្សេងក៏ដោយត្រូវតែទទួលយកសម្ពាធនៃការផ្លាស់ប្ដូរមួយនឹងដោយទុកអតិភិបនៅក្នុងការព្យាបាលពីព្រោះថាដោយគាត់មានប្រសាសន៍ឲ្យថាបើសិនជារងចាំកាន់តែយូរពេលវេលាកាន់តែវែងឆ្ងាយការព្យាបាលកាន់តែលំបាកសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំមានការសោកស្ដាយដែលសារពេលវេលាយើ
តជាមួយនឹងទីប្រឹក្សាផ្សេងៗទៀតរបស់សាលារៀនគ្រូយើងដែលគាត់មានជំនាញឬក៏មានព័ត៌មានច្រើនជូនជាមធ្យោបាយដល់អាណាព្យាបាលចា៎សូមអរគុណសម្រាប់ថ្ងៃនេះហើយជួបគ្នានៅពេលក្រោយទៀតចា៎